Kaukoneemel ootasid ema ja naine muretsedes lemminkäist. Kuhu ta nii kauaks jääb? Miks ei tule ta juba tagasi oma rännakult? Käharpäine Külliki vaatas alatihti suga ahju äärel. Ühel päeval tilkus sellest verd. Nüüd on surnud mu kallis kaasa. Ongi tallamas teid rajatuid. Ongi matkamas maid majatuid, ahastas ta. Jah, lausus ka lemminkäise ema. Mu poeg on surnud. Oh mind õnnetut ema. Ruttu seadis ta end teele, tõttas jooksujalu Põhjala poole, üle mägede ja läbi orgude. Lõpuks jõudis ta Põhjalasse. Põhjala emanda juurde. Põhjala emand, hüüdis ta nuttes, räägi mulle, kuhu sa oled pannud mu poja, mu kuldõunakese. Sõitis reega minema, ütles Põhjala emand. Kes teab, kas on merejääl ära, külmanud või on hunta ära söönud. Valetad, ütles lemminkäise ema. Ei söö susi minu suguseltsi, lemminkäinen oleks hundi ära tapnud. Kui sa mulle tõtt ei räägi, lõhun su rehealuse, murran su samposagara. Kes teab, põikles Põhjala emand, on ehk paadiga kosest alla sõitnud, mässavais, laineis uppunud. Jälle pätad, hüüdis lemminkäise ema, su viimane tund on löönud, kui sa tõtt ei tunnista. Olgu, saad oma tahtmise, saatsin ta täna Hiiu hirve küttima ja Hiiu hobust taltsutama ja lõpuks läkitasin Toonela jõele püha lindu püüdma. Ema tõttas Põhjalast minema, oma poega otsima. Jooksis kui susi läbi suurte soode, kahlas kui karu läbi laante, saarmana ujus üle vee. Küsis kõigilt vastutulijailt, puult, teelt ja kuult, aga kõik vastasid, ei tea ma su pojast midagi ja kui teaksin, ei ma ütleks, iseenesegi pärast on muret ülearu. Kuid päike lausus, su poeg on surnud. Tema surnukeha on Toonela jões ja mustad lained kannavad teda kohinal Manala madalikele. Lemminkäise ema jooksis Ilmarise sepikotta. Oi, Sepp Ilmarinen, oled nii osav taguja. Tao mulle vaskne reha, 500 sülla pikkuse varrega. Pulgad tao 100 sülda pikka. Ilmarinen tagus reha ja lemminkäise ema jooksis Toonela jõele. Ta riisus mühisevat koske, aga midagi ei hakanud reha otsa. Ikka sügavamale astus ta vette. Juba ulatus vesi vööni. Siis tõi reha välja särgi, sukad ja mütsi. Ta läks veel allapoole. Nüüd jäi rehapulkade taha suurem komps. Ei olnud see rõivapundar, see oli lemminkäise keha. Teist kätt ei olnud, pool pead jäi puudu. Ema puhkes nutma, vaatas oma poja keha ja mõtles, kas ma saan teda uuesti ellu äratada. Kaaren kraaksus puu otsast. Surnud mis surnud. Tõuka jõkke. Ei tõuganud ema oma poega jõkke. Jätkas aga riisumist, ise astus üha allapoole. Nüüd jäi rehapulkade taha käsi, seejärel teine pool pead, servake selgroogu, küljeluu. Lemminkäise ema seadis kõik luud liikmed oma kohale, sõlmis sooned kinni ja kutsus appi soonetari, ilma neitsi ja ilma looja endagi, ühte liitma luud luuga, liha lihaga, kelmed kelmega ja jäset jäsemega. Nüüd nägi lemminkäinen välja nagu varemgi, puudus ainult hing. Ema kutsus enda juurde mesilase, metsalillede kuninga. Mesilane lendas Tapiolasse, kogus mesinestelt lillesuudelt ja rohulatvadelt ja tuli meekoormaga tagasi. Lemminkäise ema võidis poega, meega, kuid hinge ei tulnud sisse. Mesilane lendas nüüd kuu ja päikese vahelt läbi, 9. taevasse.
tõi looja keldri hõbedastest astjatest ja kuldsetest kateldest kõige kallimaid võideid. Siis ärkas lemminkäinen üles ja ütles, magasin kaua magusat und. Oleksid maganud veel kauem, kui ema ei oleks sind üles äratanud. Räägi mulle, poeg, kuidas sa kukkusid Toonela jõkke. Lemminkäinen vastas, Põhjala pime karjustaat tappis mu vesisjuga. Ma ei teadnud ussisõnu, et teadnud abi ussiumputke vastu. Oh sind meeletut, ütles lemminkäise ema. Lubasid võita laplasi loitsukunstis, aga ise ei saanud ussisõnadega hakkama. Pea meeles, vesisjug on sündinud nõiamoori sööjatari süljest. Vesi venitas ta pikaks, päike soojendas ja laine lükkas randa. Sellestki tarkusest oleks piisanud pääsemiseks. Ema kallistas poega ja küsis, on sul veel mõni soov? Soove on palju, vastas lemminkäinen. Mu süda on ilusa Põhjala neiu kütkes. Põhjala emand ei anna teda mulle enne, kui ma olen ambunud pühast jõest Toonela luige. Jäta see jutt, ütles lemminkäise ema. Viska luik peast välja. Täna parem õnne ja loojat, kes sind aitas, su manala maja künniselt tagasi ellu tõi. Mina ise ei oleks ilma looja abita suutnud midagi teha. Nüüd läks lemminkäinen koos oma armsa emaga koju tagasi.